Adamın adamşılığı isti bastağandığından bilinedi. Qalayşa bitirgendiginden emes. Köngüldögü körük toy ağızdan çıkkanda öbü aşa. Hikmet sözdür özümşil nadan qaytqanda köngül uanğanı da bulat, öşkeni de bulat. Kisige bilimine qaray bolsunlık kıl. Tatımsızğa qılğan bolsunlık adamdı uzat. Әкесінің баласы адамның дұспаны. Адамның баласы бауыры. Ер артық сұраса да азға разы болады. Ез аз сұрар. Артылтып берсең де разы болмас. Өз үшін еңбек қылсаң, өз үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамшылықтың қарызы үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың. Сократқа ұшқызген, Янна арақты отқа өртеген, Қайсаны дарғасқан, Пайғамбарымызды түйенің жемтігіне көмген кім? Ол күн, ендеше көпте ақыл жоқ. Ебін тапта, Адам баласын замана өстірен. Кім дегім жаман болса, замандасының бәрі виноват. Мен егер закон қуаты қолымда бар кісі болсам, адам мінезін түзеп болмайды деген кісінің тілін кесерем. Дүниеде жалғыз қалған адам, Қапашылықтың бәрі соның басында. Дүниеде бар жаман да көпте, бірақ қызық та, ермек те көпте. Бастапқыға кім шыдайды, соңғыға кім азбайды. Жамандықты кім көрмейді, үмітін үзбе қайратсыздық. Дүниеде еш нәрседе баян жоқ екен рас. Жамандықты қайдан баяндап қалады дейсің. Ары қалың, қаттық істің артынан, көгі қалың, көлі мол, жақса, жаз келмеуші ме? Ашулы адамның сөзі аз болса, ыза, қуаты артылады. Егерде аузынан қараған ағысса, домбыт, мақтаншақ. Я, қорқақ, қуанбақтық пен бақ, мастықтың үлкені. Мыңнан бір кісақ артын ашпайтығын ақылы бойында қалады. Егер ісім өнсін десең, ретін тап. Биік мансап, биік жартас. Ерінбей еңбектеп жыланда шығады, екпіндеп шұңқыранда шығады. Жекшіл ел жетпей мақтай, желік күлір шынды ойлай. Дүние үлкен көл, заман соққан жел. Алдыңғы толқын ағалар, артқы толқын інілер. Кезек пенен өлінер, баяғыдай көрінер. Ақ Мен асқан патшадан, мый мен асқан қарардық. Сақалын сатқан кәріден, еңбегін сатқан балардық. Тоқ тіленші адам сайтаны, қарекетсіз сопа алданы. Жаман дос көлінгі, басыңды күн шалса қашып құтылалмайсың. Басыңды бұлт шалса, Бізді таба алмайсың. Досы жоқ пен сырлас, досы көп пен сыйлас. Қайғысыздан сақ бол, қайғылыға жақ бол. Қайратсыз ашу тұл, тұрлаусыз ғашық тұл. Шәкіртсіз ғалым Ағың өскенше тілеуіңді елде тілей,
özüm detleysin. Bağın özgün son, özüm kanatleysin.